Nos ta aprecia boso sintonia. Laga nos pasa awor pa nos informenan for di Aruba y Sint Maarten. Recientemente Minister di Husticia, señor Rocco Chong a bia pa Hulanda pa diferente reunionnan cu su colega ministernan di Reino. Meta di e reunionnan aki tabata pa cera lasonan di cooperacion y experticio pa Aruba. Minister Chong ta duna detaye di su prome dos reunionnan importante. Meta, Mi kier a kumsa na splika esei. E meta di e biahe aki i e diferente reunionnan ta pa sigui koperá mas di serka ainda entre e diferente departamentonan, perkurá pa e koperashon aki i foral pa loke ta trata e kombatimentu di kriminalidat, pa loke ta e fenómenonan ku bo mester di Ekspertisio, anto hopi bes ekspertisio ku no ta fásil pa logra haña, ekspertisio ku ta hopi karo tambe, pa di e forma ei nos por sera lasonan di koperashon ku e diferente departamentonan aki na Hulanda pa ora un insidente grandi pasa akinan nos lo por konta ku e sosten de inmediato tambe for di e instansianan aki. I e ta trata por ehèmpel e parti di cyber security i cyber crime. Mi mester bisa e promé reunion ku nos tabata tin tabata netamente ku e direktor di e Nationaal Cyber Security Centrum, señor De Vries. Anto e departamento aki ta perkurá pa Hulanda ta digitalmente sigur. Anto e. Bon di esaki ta ku e instansia aki tambe ta fungi komo un kenniscentrum, un informatiecentrum pa tur e diferente departamentonan na Hulanda i tur e diferente sektornan tambe. Nos ta wak bek riba un reunion sumamente positivo ku e departamento aki kaminda e posibilidatnan pa koperá ku otro tambe a wòrdu besproken i nan tabata ful habrí pa ku esaki. I e ta na nos awor aki pa nos manda e officieel verzoek y mi mester bisa cu full e delegacion cu a biaha ayer a caba nos tabata tin e reunion aki caminda ya caba pa otro siman mas tarda e diferente verzoekennan aki lo bay direccion di Hulanda pa asina nos por concretisa y cristalisa e diferente palabracionnan tambe. E siguiente reunion cu nos tabata tin tabata den cuadro di prevencion y combati corupcion. Esaki tabata un bishita cu nos tabata tin na Rotterdam Zuid. Anto detayadamente nos a wak e Nationaal Programma Rotterdam Zuid. Esaki ta un programa specificamente cu a wordo introduci pa combati ondermijnende criminaliteit. Y bo ta wak E otro parti tambe, bo no ta wak e parti di strafrecht so, pero bo ta wak e bestuursrechtelijke aanpak, kaminda por ehèmpel vergunningennan ta wòrdu gescreend di tal forma pa bo per pa bo ta sigur ku ora bo duna sierto permisonan e no ta wòrdu mal usá, anto ku e meta prinsipal pa stimulá kriminalidat. Boso atenshon awor pa nos informenan di Sint Maarten. E lider di partido United Sint Maarten, señora Pamela Gordon-Carty, a presenta un proposicion di cambio den e leynan di abuso sexual di mucha na e presidente di Parlamento, señora Grisha Heyliger-Marten. E proposicionnan aki ta pa haci e leynan den e casonan aki mas fuerte y logra husticia pa e victimanan. Señora Gordon-Carty ta splica. Something that is international and if you follow the UN laws basically there is a UN law which is article 40 and different other laws article 53 and 51 if I'm not mistaken that um, deals with children abuse and it definitely are exposing the different areas that is um, that a child can be exposed to when being abused so um, to that extent you can see that if on international level they are considering it so so important that they are even taking it to a further step to detail the law. So that means to say we, it's something that they take very serious. And when we look at um, country St. Martin, we notice that the laws are very outdated and they need to be changed. They need to be adjusted according to the situation. And more um, often than not, you notice that perpetrators of um, sexual um, abuse to minors are walking away scotch-free or they just get, like um, MP Gracia said, um, a slap on the wrist. So to that extent, the law is something that we have to reinforce, make sure that the proper details are in there so we can um, tighten up for um, when um, the laws, the lawyers are basically defending their um, the victims. that basically they get a better chance and opportunity that justice is served. Presidente di Parlamento di Sint Maarten, señora Guisha Heiliger Martin, a ekspresá gratitut ku a entregá un proposishon di kambio di lei práktikamente kla kaba. El a splika e trayekto di e proposishon aki, kon e lo kana pa e por yega Parlamento pa asina fortifiká e leinan aktual di abuso seksual kontra di mucha. Further. But with this, this, this law is something that is home for me. I too have kids, so of course this is something we will we'll have to definitely have an open discussion about and see what we can do to more further strengthen the penal code where the abusers are more not only Punished. not only a slap on the wrist, but punished a little more stringent. Stringent. Yes. So with that, I thank you, and we look forward to walking this law through. Well, first, it's either we book it in. It has to go through a standard course. I think we would either discuss it in the Justice Committee before we send it to Council Advice, because maybe the others would like to have an opinion on it, have an open discussion, do a full report, and then let the law take its course by going to the Council of Advice and then returning to us again for us to see if it's all clear, and then we make sure we pass it in the public meeting. It has to take a course. Of course. So it will take what? If I have to book this in, call a meeting, should call a justice meeting in the next maybe 2, 3 weeks. We call a meeting because we have other meetings pending. And then from there, once everyone get to weigh in on it, I will then send it to the Council of Advice. Televidente oyente, awor boso atenshon pa nos informe internashonal ku kolega Marco Zani Tito Willems. Televidente, un felis nochi. E presidente di Rusia, Vladimir Putin, ta un kriminal di guera. Asina, e presidente di Merka, Joe Biden, a deklará. Ta pa promé biaha ku Biden ta duna un deklarashon asina pisá, dirigí kontra e presidente ruso. Biden su deklarashon ta bin despues ku e Korte Penal Internashonal na Den Haag a ordená Rusia pa para e invashon di Ukrania. Mr. President, after everything we've seen, are you ready to call Putin a war criminal? No. Are you Why not? To meet with Vladimir Putin? Thank you so much for everything that you do. Did you ask me whether I would call? Putin a war criminal, sir? Are you ready Oh, to call I, him a war I think he is a war criminal. Will you be meeting with him? Bosero di White House, Jen Psaki, a bisa momentonan despues ku e komentario ta papia pa su mes i el a sali for di e presidente su kurason. Gobièrnu di Rusia a reakshoná inmediatamente ku furia, indikando ku e tipo di retórika aki ta imperdonabel. Biden su komentario a bin despues ku el a anunsiá 800 mion di dòler adishonal na arma pa Ukrania, inkluyendo sistema di defensa antiaéreo avansá. It includes 800 anti-aircraft systems to make sure the Ukrainian military can continue to stop the planes and helicopters that have been attacking their people and to defend their Ukrainian airspace. And at the request of President Zelensky, we have identified and are helping Ukraine acquire additional longer range anti-aircraft systems and the munitions for those systems. That brings the total of new U.S. security assistance to Ukraine to $1 billion just this week. These are direct transfers of equipment from our Department of Defense to the Ukrainian military to help them as they fight against this invasion. And I thank the Congress for appropriating these funds. This new package on its own is going to provide unprecedented assistance to Ukraine. Segun e presidente di Rusia, Vladimir Putin, ku ta tabata remarkablemente for di bista públiko último siman, e tambe e guera òf e mishon spesial, manera Rusia ta yam'é, ta kanando perfektamente segun plan i nan lo logra delaster un meta stipulá. Putin ta sigui na bisa ku Rusia tabata obligá na tuma paso nesesario, refiriendo na guera na Ukrania, pa por a garantisá seguridat di e pais i di pueblo di Rusia. Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами. У нас не оставалось другого варианта для самозащиты, для обеспечения безопасности России, кроме проведения специальной военной операции. И все поставленные задачи, безусловно, будут решены. Мы надежно обеспечим безопасность России и нашего народа. И никогда не допустим, чтобы Украина служила плацдармом для агрессивных действий против нашей страны. Rusia ta mira Ucrania su aliansa cu podernan occidental, particularmente pa medio di e e aliansa militar di OTAN, como un menasa directo riba su seguridad y como tal Rusia ta sigui ataca te ora den su bista e menasa keda neutralisa. E destruccion ta visibel. Imagennan di satelite ta mustra con dia pa dia e cara di e pais ta cambia. Destruccion total riba areanan conquista door di e Rusonan pero tambe ciudadnan cu a keda severamente azota pa bombardeo. Ultimo dianan e avance nos tin cu bisa ta un poco limita. Rusia a invadi Ucrania exactamente tres siman pasa. For di den nort el a drenta, biniendo for di Belarusia, un aliado di Rusia. For di den sùit tambe nan a subi bin ariba, drentando for di Crimea. I for di den oost tambe kaminda Ucrania i Rusia ta kompartí un frontera, dja ke tambe Rusia a drenta bin aden. Den e promé dianan rápidamente Rusia a bin na kontrolá diferente teritorio den nort, sùit i oost di e pais, pero te ainda nan no a logra konkistá e siudatnan prinsipal. Pero e bombardeo ta kontinuá. E siudat di Mariupol ta e área ku a mira mas bringamentu último dianan, miéntras ku Kiev, kapital di e pais, aunke rondoná ainda i bou di atake, ta permanesé bou di kòntròl di e gobièrnu di Ukrania enkabesá pa presidente Volodymyr Zelensky. E guera ta kontinuá. Ami ta Marcosani Willems, pasa un felis anochi. Televidente oyente, asina ki nos yega final di nos noticiero estelar pa awe, dia 17 di maart 2022. Pa ami Meritza Haakmat, semper ta un placer pa por trece informacion importante y relevante pa bo te caminda bo ta. Si acaso bo a perde cualke parti di cualke un di nos noticiero estelarnan, semper bay bo por wak esaki bek riba nos channel di YouTube. Keda den e sintonia di bo Dutch Caribbean TV paso semper nos tin e bon programacion y manera semper mi ta bisa bo, corda cuida bo mes y esnan rondó di bo y te proximo ocasion den Noticiero Estelar aki na Dutch Caribbean Television paso esaki ta e canal pa Caribe Hulandes. Te despues. Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.